קיין טרעפליכערן אויפשריפט אויף דער מצבה פון מיין טאטן אהרן פישמאן עליו השלום, אן אפשטאמיגער פון סאראקע, בעסאראביע, בלויז לפי ערך א קליינעם מהלך פון טשערנאוויץ, האב איך נישט געקענט געפינען ווי צו ציטירן אייניגע ווערטער פון י ל פרצ'ס אומשטערבליכער עפענונגס-רעדע בעת דער טשערנאוויצער קאנפערענץ אין 1908. און מיר רופן צו דער וועלט, מיר זענען א פאלק און אידיש איז אונזער שפראך, און אויף אונזער שפראך ווילן מיר זיך דורכלעבן און אונזערע קולטור-גיטער באשאפן, און אין דער שפראך ווילן מיר אונזער אוצר זאמלען, אונזער קולטור שאפן, אונזער נשמה ווייטער וועקן און קולטורעל זיך פאראייניגן צווישן אלע לענדער און אין אלע צייטן. באטראכטנדיג דאס אלץ וואס איז זינט 1908 פארגעקומען צו אידיש, צו טשערנאוויץ און צום מזרח-אייראפעאישן אידנטום בכלל, איז שוין אזויפיל בלוט פארגאסן געווארן און אפגעצאפט געווארן פונעם פאלק און פונעם לשון וועגן וועלכן פרץ האט גערעדט, אז זיינע פייערדיגע ווערטער קלינגען שוין אפשר פאטעטיש נאאיוו, רירנדיג אומשולדיג און אפילו אומגלויבליך פאר'משפט צום אונטערגיין און צו פארגעסן ווערן. און דאך. און דאך, מיר זענען דא, ניט געקוקט אויף אונזער פיין און אונזער וויי, און מען קען זיך אפילו דערגראבן צו געפילן פון שמחה פאר'ן האבן אלץ איבערגעלעבט, פאר'ן האבן דעם מוט, דעם כח און אפילו די העזה אדורכצושלעפן אידיש דורך דער מורא'דיגער נאכט אין וועלכער זי איז געהאט געווען איינגעטונקען, און לסוף פאר דער איינשטעלערישקייט אפילו אנצוהייבן אין די געדאנקען שוין איצט צו פלאנירן די 120סטע יובל קאנפערענץ וואס איז דאך שוין אויך אזוי נאענט צו דער האנט, און מיר רופן אויס, טשערנאוויץ, ביז 120 יאר זאלסטו לעבן, און דערנאך וועלן מיר זיך דינגען וועגן ווייטער. און ס'זענען פאראן שיינע עטליכע סימנים אז אידיש איז היינט אין אסאך א בעסערער מצב ווי מערסטע צוקוקער שטעלן זיך געווענליך פאר. זיכער איז דער מצב בעסער ווי זיי האבן זיך עס פארגעשטעלט מיט א האלבן יארהונדערט צוריק, ערשט אין 1958, אז ס'וועט היינט זיין בעסער אפילו ווי מערסטע פון אונז האבן זיך עס פארגעשטעלט ערשט מיט א פערטן יארהונדערט צוריק אין 1983 אז ס'קען היינט זיין ווי עס איז איצט. באטראכט למשל זיבן סימנים פונעם היינטיגן מצב פון אידיש. איינס, די כסדר'דיגע צוגעבונדנקייט צו אידיש מצד פארשידענע חסידישע גזעס און אפילו די שטארק פארשפרייטע, די שטארק פארשפעטיגטע און אפט אומ'חשכ'דיגע אנערקענונג פון זייער ליטעראטור, אז זי איז א טייל פון דער גאנצער אידישער ליטעראטור, און אז זייער אידיש איז א טייל פונעם גאנצן פילגרונדיגן אידיש-לשון. צוויי. די פאנאנדערשפרייטונג פון אידיש-קורסן איבער לערן-קאמפוסן אויף אלע קאנטינענטן און אין אלע וועלט-טיילן. דאס איז דאך באמת א פענאמען, אף על פי וואס ס'איז אפט א מייל די ברייט און בלויז אן אינטש די טיף. דאס איז א ווייט צוזאגנדיקער וועלטליכער אויפטו לגבי דער אינטעלעקטועלער צוקונפט פון אידיש. דריי. די חרדיזאציע פון דער אידישער טאגשול, ישיבה דערציאונג איבער דער וועלט ברענגט אריין כסדר'דיגע ברעקלעך אידיש אין היימען וואס האבן זיך קיינמאל נישט געריכט אויף דעם. פיר. דער תמיד אנגייענדיגער וואוקס פון דער אידישער ביכער צענטראלע, אין שייכות מיט דער דיגיטאליזירונג פון אירע פיל טויזנט בענדיגע ביכער אוצרות. דאס איז א גאראנטיע אז די זייטלעך וואס זענען געדרוקט געווארן מיט יארן צוריק אויף ביליג פאפיר וועלן זיך מער נישט צוקרישלען און מער נישט גורם זיין א שרעקליכן פארלוסט פון אידיש שבכתב. פֿינף. דער זעלביגער צענטראלע'ס פראגראם פון ממש דרוקן נייע עקזעמפלארן פון יעדער פאראנען אידיש בוך אויף דער בקשה פון יחידים. דאס איז נאך א דוגמא דערפון ווי אידיש האלט מיט מיט דער לעצטער עלעקטראנישער טעכנאלאגיע פון ביכער-פראדוקציע און דיגיטאליזירונג, און ווי זי געפינט דערביי נייע מעגליכקייטן פאר איר אייגענעם וואוקס און אייגענע שטארקונג. זעקס. דער מבול פון אידישע וואכנשריפטן, זשורנאלן, קינדער-ביכלעך, פלאטעס, טאשמעס און שפילערייען וואס ווערן איבער דער וועלט ארויסגעגעבן און פארשפרייט, דאס איז דאך פשוט אן אויפהער. זיבן. ווי עס איז אויך אן אן אויפהער די כסדר וואקסנדיגע צאל וועלטליכע אידיש ווינקלעך פאר פענסיאנערן. דאס זענען אלס סימנים אז אידיש נעמט ערטערווייז לעבן געזונט און נארמאל, כאטש ווייט פון פויגל מילך האלט מען נאך זייער. אבער די ערשט אויסגערעכנטע זיבן סימנים פון אויפלעב פארגיטיגן אונז נישט פאר די אלטע און טרויעריג בארימטע אבידות אונזערע, און אפילו נישט פאר די נייערע, ווי למשל דער ווייטאגדיגער אונטערגאנג דווקא פון אידיש-וועלטליכן שול-וועזן איבער דער גאנצער וועלט, און דעם ייווא'ס כסדר'דיגן צוריקצי פונעם וויינרייכישן צוגאנג פון וויסנשאפט פלוס געזעלשאפטיגער אחריות צו אלץ וואס האט א שייכות צו אידיש. אבער צוליב אט די אבידות טארן די פריער דערמאנטע שטראלעכלעך זון לגמרי נישט פארקוקט ווערן. ס'איז זיכער נישט מיין מיין דא צו שפילן א פאליאנא ראל בלויז ווייל מיר פראווען דעם הונדערטסטן יובל פון דער טשערנאוויצער קאנפערענץ. אידיש האט זיכער געליטן שרעקליכע אבידות אין משך פון די לעצטע הונדערט יאר. נאר ס'איז אויך זייער ווייט פון בארעכטיגט צו זען אלץ ווי ס'וואלט געווען פינסטער און פארלוירן. פארקערט, דער איצטיגער מצב פון אידיש דארף באטראכט ווערן אין דער ליכט פון דער אלטער אידישער טראדיציע פון דורות און פון יארהונדערטער פון ניט אונטערגעבן זיך צו ייאוש, צו עצבות און צו צעשטערונג. מיר מוזן פונקט ווי אונזערע אבות אבותינו גיין עקשנות'דיג פאראויס צו מער אידיש און צו מער אידישקייט, וואס דאס איז דאך די ערשטע און די עצם קולטור פון אידיש. דאס איז דאך בפירוש דער אידישער אופן פון שטעלן זיך קעגן ייאוש און עצבות. מיר רופן ווייטער און מיר טוען ווייטער אויפן דרך פון געוואלד אידן זייט זיך נישט מייאש, געוואלד אידיש זיי זיך נישט מייאש. דאס איז דאך געווען דער אידישער אופן פון שטעלן זיך אויף די פיס נאך ביידע חורבנ'ס בית המקדש בימים ההם, און בזמן הזה איז דאס אויך דער אידישער סוד פון אי לעבן מיט טרייהייט צו אונזער עבר, אי זיך אויפהייבן ווידער און אוועקשפאנען ווייטער צו נייע שעפערישע אויפטוען. דאס איז דער אידישער נצחון איבער שונאים און הריגות. דאס און נאר דאס האט דאך אונז דערהאלטן ביים לעבן. מיר זענען נישט סתם די קרבנות פון אונזער געשיכטע, מיר זענען אויך אירע באשאפער. מיר ראנגלן זיך מיט דער געשיכטע, פונקט ווי יעקב אבינו האט זיך געראנגלט מיטן מלאך פונעם רבונו של עולם. דערמיט זענען מיר דאך אמת'ע קינדער פון ישראל. מיר זענען נישט פאסיוו לגבי אונזער גורל, נאר מיר בויען דערפון אויס א נייעם המשך. און דאס איז דערפאר אונזער שבועה, די שבועה פון טשערנאוויץ 2008. ס'איז אונזער אחריות היינט צו באיאען, צו באנייען און צו באקרעפטיגן פרצ'ס אויסרוף און שבועה. פון 1908, דורך אונזערס אן אייגענער שבועה און אויסרוף פון 2008. דהיינו, מיר זענען קינדער פונעם זעלבן אידישן פאלק, מיר זענען געקומען צוריק קיין טשערנאוויץ, וואו אייניגע פון אונזערע חשוב'סטע פארגייערס זענען אין 1908 אויפגעשטאנען צו פארטיידיגן און צו דערהייבן אידיש. ווען מיר זאגן זיך אפ מפקיר צו זיין א לשון וואס איז מיט אונז מיטגעגאנגען, אונז מיטגעטרייסט, מיטגעליטן מיט אונז אונזערע אפטע ליידן, אונז טיף דערפרייט בעת אונזערע זעלטענערע פריידן, אונז מחנך געווען און אונז דערהויבן אין משך פון דורות און פון יארהונדערטער. מיר באשטעטיגן אט די געוואלדיגע דערגרייכונג פון אידיש אן קיין שום שמץ פון נעגאציע לגבי די עברית, לאדינא, ציוניזם, וועלטליכקייט, אידישקייט און וואסערע עס איז נישט אנדער אידישן יש. וואסערע עס איז נישט אנדערן אינטימען שעפערישן און אויטענטישן אידישן אויפטו און איבערצייגונג. מיר זענען אויך ניט דווקא אלע קיין אידישיסטן פונעם מין וואס זענען רק און בלויז איבערגעגעבן צו אידיש און נאר צו אידיש. פארקערט, מיר זענען פון די פארשיידנסטע אידישע איבערצייגונגען. נאר וואס מיר זענען זענען מיר, אבער אידיש רעדן מיר. און אידיש איז אונזערס א בשותפות'דיג אייגנס און א חשוב'ער טייל פון אונזער פאראנקערטקייט און א חלק פון אונזער אידענטיטעט אין אונזער עבר און אין א חלק פון אונזער עתיד צו וועלכן מיר טראגן מיט שטאלץ אן אחריות און צו וועלכן מיר זענען זיך מתחייב. פארוואס? כדי צו פארזיכערן א בכבוד'יג ארט פאר אידיש אינעם לעבן פון אונזערע קינדער און אינעם לעבן פון אונזער פאלק, זאלן אלע וואס וועלן זיכער קומען נאך אונז אהער צום הונדערט און צוואנציגסטן יובל פון דער טשערנאוויצער קאנפערענץ אין 2028, אין בלויז א דור ארום, אונז נישט נאר דערמאנען צום גוטן, נאר אונז משפט'ן בכף זכות אז מיר האבן געטון אונזער חוב ביי אט דער זעלטן היסטארישער געלעגנהייט, דהיינו, מיר האבן זיך געקלאמערט אינעם פארהייליגטן אידישן דרך פון קעמפן קעגן עצבות און ייאוש, דורך באנייען אונזער צוזאג כסדר צו שטארקן אידיש, פונקט אזוי ווי מיר טון עס מיט אלץ וואס איז אונז ליב און טייער. מיר לעבן מיט דער פעסטער איבערצייגונג אז אונזערע יורשים וועלן אויך פונקט אויף אט דעם דרך מיט אונז מיטגיין. מיר זענען אינגאנצן מסכים מיטן גרויסן דערציילער יצחק באשעוויס זינגער, אז די וועלט האט נאך פון אידיש ווייט ווייט נישט געהערט דאס לעצטע ווארט. עס קען גאר קיינמאל אזא לעצט ווארט נישט געהערט ווערן, כל זמן די אידישע גרויסקייט און עקשנות וועלן איבערלאזן בולט'ע צייכנס אויפן ווייטערדיגן גאנג פון אונזער לעבן און פון אונזער באליבטן אידיש. דאס אייביגע פאלק האט דורך אידיש צובאקומען א פריש הייליג לשון. אט דאס איז אונזער שבועה פון טשערנאוויץ 2008. מיר שווערן, מיר שווערן, מיר שווערן, ניט צו פארלאזן, נאר אייביג צו שטארקן, שיצן און דערהייבן אונזער באליבט אידיש. דאס איז ניט נאר א פרומער וואונטש, נאר א שבועה, אזא יאר אויף מיר, אזא יאר אויף אייך, אזא יאר און אזא אייביגקייט אויף אונז אלעמען. אבער אפשר גענוג מיט שבועות, געפילן און אויסרופן. ס'איז נויטיג אין דער צייט אויך אסאך מח און גאר אסאך מעשים. אין טשערנאוויץ אין 1908 האבן זיי קוים געהאט צייט אנצונעמען געוויסע רעזאלוציעס אז מ'דארף טון געוויסע זאכן לטובת אידיש. אבער מ'האט יענע זאכן קיינמאל נישט געטון. איצט איז די צייט יענע זאכן צו טון. מ'האט אין טשערנאוויץ גערעדט וועגן קינדער שולן, אבער מיר דארפן שוין רעדן אויך וועגן לערער קורסן. ס'איז נישטא קיין אידישע לערערס אויף דער וועלט, קיין אידיש לערערס וואס קענען אידיש, וואס קענען אריינגיין אין קלאס און לערנען מיט דערוואקסענע און מיט קינדער א ריכטיגן אידיש, א קארעקטן אידיש. ס'איז נישטא קיין אידישע טעאטערס מער אויף דער וועלט. בירנבוים געווען אזוי אריינגעטון אינעם אידישן טעאטער, אבער היינט צו טאג איז אפשר אין ישראל דא עטליכע צייטווייליגע טעאטערס, אבער איבער דער וועלט זענען בכלל נישט פאראן. דארף מען צוגרייטן אידישע אקטיארן, אידישע אקטיארן זאלן קענען ריכטיג רעדן, גוט רעדן, קארעקט רעדן, זאפטיג רעדן אויף אידיש. מען דארף צוגרייטן פובליקאציעס. און רעדאקטארן און שרייבערס, פובליקאציעס אויף אלע מדריגות און אויף אלע טעמעס. די אידישע פובליציסטיק דארף זיין מער ווי בלויז איבערגעגעבן צו דער טעמע פון ליטעראטור און פון שענער ליטעראטור און פאעזיע. מען דארף שטיצן אידישע שרייבערס, מען דארף צוגרייטן אידישע שרייבערס. מ'דארף האבן ווארשטאטן פאר אידישע שרייבערס, און דער עיקר אידישע שרייבערס זאלן נישט דארפן אליין סובסידירן, בעוונותינו הרבים איז אזוי איצט די לאגע, זיי דארפן אליין ערשט נאך זייער טירחה פון זייערע אייגענע מאגערע שכירות סובסידירן דאס ארויסגעבן פון זייערע ביכער. מיר דארפן זיין פארזארגט מיט דער אידישער יוגנט אזוי ווי מען האט זיך אין 1908 באשלאסן צו טון. מיר דארפן האבן קלובן אויף אידיש, מיר דארפן האבן לאגערן אויף אידיש. דער גייסט פון טשערנאוויץ רופט נישט נאר צו שבועות, שבועות זענען זייער וויכטיג, דער גייסט פון טשערנאוויץ רופט אונז צו מעשים. צו מעשים, צו מעשים. דער מצב פון אידיש פאדערט מעשים און נישט נאר ליבע-דערקלערונגען. זאל דער אויפטו פון דער קאנפערענץ פון 2008 זיין אן אויפטו פון מעשים און נישט נאר פון ליבע-דערקלערונגען.